Twg no nqaij nas los peb teb chaws no, teb chaws Nuj Kev. Nqaij nas tab tom noj, qab. Tus no eev khwb, tus rau rau tus no eev u, eev naij, tus rau rau eev heem, tus no eev puas. Tsaws hub khob, hub khob peb vau dov ib. Peb tab tom haus cawv, peb tag los nyem, muaj nqaij qav thiab. Tub lub hau twg ne? Tau ya. Tas koj muab tso twg. Haus, cas kuv hwm, kuv pib pheej qaij lauj. Haus, nrog peb haus cawv. Peb Hmoob thaud mas haus khob xyoob no xwb lauj. Tus no nqaij nas tim no, no nqaij nas qhuav ntsws, cov kua txob no los kom qab kawg lawm. Cig teeb ne. Ib yog piaj nas. Qhov piaj nas no kuv yuav noj. Peb cub tawg mas cig xiav xiav. Hmo no qaim hli, tab tiam sis peb nyob hauv kwj ha hli tau tawm. Muab qhov no hliv no. Faj, yog faj, faj hwb no yog. Faj hwb no li. Faj yog, faj yog qhov. Faj ib sim tsis haus koj nqa mus tsev koj mam haus. Faj kom txhob daw daw. Faj kom ua txhob tsw tsw cawv. No mas lawv hais tias noj taub hau nas thiaj li mas no na. Ib ntsis peb suav taub hau nas no kiv ncaj leej twg twg haus cawv no. Tej tus dej teeg muaj av mos thiaj muaj qaib. Ua cov ntws ib siab ntws nrov vij vag vag tsis muaj. Muaj. Qaib ntos na. Liab cov hnyuv mas paub hais. Yog pog lug hauv. Koj noj, yuav koj coj muag tim kiab hov mog. Noj peb mus peb noj quav mas coj hau tib lauj kaub dub nciab yeej caum cov av mos. Cov cas muaj ib co daj daj li roj daj daj. Tsis pais kiag coj tsaug dej coj hau ntawd peb no. Tab noj tsawg xwb, noj ntau thuav xwb. Ib yog mus thob thob qhov cub tod, hais tias nqaij tsis tau siav. Haus mas, haus mas, haus mas, haus tais dua thiab mas. Haus li no rau mam li tais dua. Haus tag kis mas nej nyob saum, nej nrog huab nrog cua sib tw ya saum. Lawv tsis tshais ntawd. Tsis yog, lawv tsis tshais ntawd. Koob os. Kuv cuab caum koob kuv twb tsis tas hlua, yog khi hlua khi kom mag ya nram tej pom txaij txaij. Rau cawv, rau cawv, rau cawv rau haus zias. Kuv no eev ua tab tom tua taub hau nas. Yog cuab uas twg muab nqa ob roog, peb roog. Pom koj cov cuam koob mas ib tug ntsooj daj, yog thwb cuab mas mag ib tug liab qab, yog roob nraum koob mag ib tug liab qab, tab sis tuag pheej los ntshav ces yeej pheej taug tus liab qab mus ces pom koj roob nraum koob mag ib tug ntsooj daj. Nqa los peb coj ua ib npwv lam suav tsev hauv cav. Suav tsis pom peb roog. Pom peb roog lawv cov ko khav. Hau, hau, tsis hau, nrog peb, ib ob peb plaub, tsib, peb tsib leeg os, cuab nas hauv ntej zog. Hmoob. Suav yuam kev. Foom li. Foom nyob tim ntug Naj Pub sab tim. No mas ib pliag peb kuaj no. Lawv mus cuab hnub ntawd lawv mus cuab noog tau as, lawv tes puas tsawg tus no tau as, 20 los puas tsawg tus no, 20 ntau tus no na. Noog xeev tsaj. Rau cawv. Lawv tom khais rau puav liaj tus plaub noog ntws lug. Lawv ntau heev. Muab cov koob cuab. Hnub mam luaj na puas yog? Cov koob cuab lawv khi kab xyoob, khi kab xyoob cuab cov koob mas txaj. Cuab tau muaj 20 ntau tus. Mas cov noog me mas laj ceev tiag. Mas cov noog me laj dua. Cuab cov koob me mas. Cuab ces mas mag nkaus, tsis muaj ib rooj tsis mag li na. Hau, koj siab. Cov neb hau. Cov ntau, kuv yaum hais thiab koj siab xwb. Kuv no tag kis peb nyob saum nrog huab nrog cua. Lawv tab hau kab li uas thaum yus cuab kiag os. No xwb, nqaij nas, peb noj them them nqaij nas. Ua, ib npo, ob npo, hau tas ob npo ntau.